Ine ndine Christopher Namakwa kapenaso ndinene kuti akansala opuma achisapo 2 ward. Ntchito imeneyi idayamba nditangowina kumene kansala mchaka cha 2014. Mu 2016 pamene sono project imayamba. Mu 2014 pamene tinkapanga kampeni ndinalonjeza wanthu kuti ndizawamangira chipatala. Pamalo mene mukuona panopa panali shedi ndipo inaonekana ndi malata okha mwamba ndi mitengo okha. Ndiye chimene amagwiritsa ntchito ndi under 5 clinic amaonekana dali pansi pa shedi imeneyo kuma panga ma service under 5 clinic. Ndiye ntamene mapanga kampeni mapromise anthu kuno kwa chinsapo kuti ine mukandivotera kuzakhala kansala ndizayesesa kubweretsa chipatala cha under 5 clinic komanso tiona kuti cha azimayi oyembekezera kuti asamakachitire kutali azichitira pompano. Choncho nditawina ndinayesesa kuthamanga kufikira ntaona kuti zikundivuta ndinamba nokumayang'ana pa internet napeza bungwe lina lochedwa Samapan Foundation la ku India. Nditalumikizana nawo amene aja ndinachola cha mtengo wapatali pamene wadavomera kuti akhoza kundithandiza. Anabwera kuno ku Malawi tinayamba kulumikizana adandiuza kuti ngati ndikufuna kuti andithandize ndi kuti pati ina tipange tokha. Mudziwa ine kuti chituko chokuti akuthandizeni mmafuna kuti mwina ngati njerwa muombe nokha kani mchenga mutenge nokha. Ndiye inepo ti kwawo ku India kuli njira zosiyanasiyana zimene amamangira zipupa. Ndiye ndidasankha njira imodzi ya mabotolo. Ndiyanazo ngati mwafuna njira iyo kuisa ntchito mabotolo ndiye kuti mukuyenera kuyambirira mutole mabotolo osachepera 50,000 kuti tiyambepo kumanga chipatalachi. Ndiye ndinayitana mafumu ndipo ndithokoze mwapadera malemu a group achisenga. Nthawi imeneyo adazipereka kwambiri, adayitanisa mafumu, adayitanisa ma block leaders, ndipo anthu onse atidagwirizana kuti nyumba ina iliyonse izibweretsa mabotolo 100 ku clinic kuno osinja kale. Ndiye anthu aja adatolera mabotolo aja atabwera nawo kunoko pamene mzunguja titajambula kuntumizira anaona chamtengo wapatali kuti tachitako mbali yathu, ndipo iyeyo anabwera kuyamba kuzamangano chipupa chimenechi. Ndinasankha njira imene iyo pa zifukwa zingapo. Chifukwa choyambirira ndinafuna ndigwirizane nawo kwambiri aza chilengedwe amene akulesa makamaka kudula mitengo ndi zina zotero. Mudziwa ino kuti timangire njerwa pafunika kuti njerwa yokoyambirira ndi kuti tiononga nthaka pamene tikukombapo njerwa komanso ndikadula mitengo kuti tikaotche njerwa ija. Ndiye ndinasankha njira ya mabotolo imene kuti tipewe ku njira imeneyo. Chachiwiri ndinaona kuti njira yachilendo kwambiri ndinafuna kuti mtundu wa Malawi uphunzireponso. Mutakuona kuti mabotolo wanso njira imodzinso imene imaononga chilengedwe chathu. Ndiye ndinafuna kuti mmalo mofuna kuti tisamaononge mabotolo asamaononge chilengedwe, ife mabotolo anthu akawati atizagwisa ntchito. Motero kuti chila cholinga chakaona kuti njira yogwisa ntchito mabotolo ikhalenso common Malawi muno kuti malo moti mabotolo azikhala pena paliponse tiziatoleranso kumagwirisa ntchito pomangira zipupa. Ndi chifukwa chake ndinayitana mafumu kwaziwisa, ndipo mafumu onso ndipo atachilandira adayitana community tidawaphunzitsa amene tingagwirisire ntchito mabotolo kuti lisanduke chida chomangira chipupa amene timagwirisira njerwa. So tidawaphunzitsa amene timagwirisira ntchito botolo kuti likhale chida chomangira chipupa. Ya titauza mafumu aja atauza anthu anayamba kumabweretsa mabotolo. Mabotolo akumabweretsa ndithokozeponso padali alipo amene sosuti adachoka mzungu amwenye wina akesa makhala mu area 3 koma ni mwinake wa business machine timamuti dash. Atachiona chimenechi adakondwera nacho kwambiri, adakambirana ndi ku Southern Borders kumene kujanso kumapezeka mabotolo ena kuti sana agwise mwina kabena onongeka. Ndiye adatipasa mwayi umeneyo gale muti mabwera yonse yatundu kuzatikhuliraso kuno. Choncho kubwera kwa mabotolo kudasidali vuto. Ndipo titafika mnyengo imeneyo ndi pamene sopano Samapan Foundation ana kuti mabotolo ambiri anatengaponso gawo lina kuti okhe chabwino tilembenso anthu ena azimayi azithandizira kusinja mabotolo kuti achuluke. Ndiye sinali nkhani yovuta kwambiri kufika tinamaliza kumanga chipupa chimenechi. Mabotolo amene tinagwisa ntchito mmenepa ndi 500 ml
tudziwa palipo siyana tinasankha amene ofanda amene ali common zinakatha kutheka magwisa ntchito mwina awanulita ngati asobwacha ndiponso mwina ikanayenda mofulumira kwa kuti mwina atolere achuluke mwina ikanatengera nthawi ndi tinasankha awafoti ali common timatha kupeza mwina amadzi mabotolo amadzi mabotolo akoko mabotolo a Fanta onsewo ansani mugulu limodzi osanyana ma 500 ml ndiye sadativute kuti titolere ya mabotolo onse amene timagwisa ntchito apapa nali a plastic timagwisa ntchito a plastic fanda amene mungathe kusiya modoti bwinobwino ndi kusinja mukagwisa ntchito botolo la glass likhoza kusweka ndi doti lomweli la fumbiri la loam soil lomweli la fumbiri timangotitenga limene lolo nkuliwazako madzi kuti tikamalisinja likathe kugwira nako ose likhalira matope ngolingokhapo ndi kachinyezi pang'ono doti lomweli lili common timangotenga doti makamakaso nthawi imeneyi timathanso kupita madera amene mwina anthu akumangako nyumba akukumba ndiye timatha kutengako doti linalo kumagwisa ntchito ya titafika kuti tapanga mabotolo aja akwanira anatipemphanso kuti tipeze amisiri amene amatha kumanga nyumba tinapeza amisiri akumalawi konkuno ndipo mzungu amene Patrick San Francisco anabwera ndipo adawaphunzitsa yekha mmene tingamangire ndipo sinatenge nthawi yayitali ndithokoze Godwin amene anali wankulu amene amayang'anira adachitenga chimene mwamtengo wapatali kuphunzira mofulumira iye amene samaphunzitsanso anzake kutero kuti ndene kuti chipipira chonse chimene mukuchionachi anamanga ndi Amalawi adaphunzitsidwa kunatenga nthawi yochepa ndithu paka adaphunzira ndipo adamanga wokha ndipo zinazo zosavuta ndithu ya naphunzana kuti pali zinthu zina zimene ife timazitaya timaonanga zopanda ntchito zikukhala za ntchito ku mtundu wathu zikukhala za ntchito ku zochitika zathu monga ngati zomangamangazi mwachisanso mukhoza kuona kuti mabotolo mwina paka na lero lino madera ambiri mwaza kuti ali mzala mwina m'misewumu mwinanso site imakhala ndi bize kumatolera zimene kuti zikunyasisa tauni yathu mabotolo omwewa titati ifeyo tikugwagwisa ntchito moyenerera ndikuti tikhoza kugwisa ntchito imene tagwisa ntchito chipupa chathu ncholimba ndithu chipupa chimene chicho nchona kuti ngakhale chipolopolo sichingalowe chifukwa chona kuti muli mchenga muna kuti ndichothandiza muchipupa chimenechi kuti mulowemo mumakhala ndimozizira chitaka kuti chimanga madera amene ali kotentha kwambiri monga ngati kulowa Shire kapena olokusalima malo kuli kotentha kwambiri mutaona kuti akhoza magona mwabwino ngakhale akakuti alibe fani chifukwa chokuti chimenechi chicho simapanga observe heat nkati mumakhala mozizira bwino choncho chimene ninaphunzapo kwambiri kwenikweni kwambiri chona kuti zinthu zimene ife timazitaya kwambiri tikhoza kuzigwiritsanso ntchito pa zachitukuko chathu ineyo koyambirira ndikuthokozeni inuyo at times makamaka ndi program yanu iyi kuti mutithandizira kuphunzitsa mtundu wa Malawi kuti mabotolonso ndi chida china chapadera chimene tingathe kugwiritsa ntchito pomanga zipupa ndi khumbo langa kuona kuti Amalawi onse amene sangathe kumanga chimene chikuti akuona cha nyuwani nchachilendo kwa iwo kuti sangathe kukwanisa akhoza kubwera kuno kwa achinsapo ndi kuzaphunzitsa kuti tidapanga motani komanso pomvera program yanuyi akhozanso kusatira muno bwino kuona kuti akhoza kupanga mwa mtundu wanji kuti abwere ndi chipupa ngati chimene chogwisa ntchito nga ndine Godwin Miti mudzi wathu ndi kwa Simulemba mudzi wakulu Nthulike zona ndine amene ndikuyang'ana chipatala chimene chikuchokera pachiyambi kufika na panopa pamene chipita kumapeto chiganizo chimene chinachilandira bwino kwambiri chifainali chiganizo cha chilendo pa nkhani yathu ya zomangamanga normally takhala tikugwisa ntchito njerwa zotentha ndiye kutabwera maganizo kuti timange chipatala ndi mabotolo a plastic tinali odzidzimuka komanso tinali ndi chidwi chochuluka kuti tione kuti zimakhala bwanji kodi nzotheka ndiye timakayika poyamba koma ngati mwa ndime tinaona kuti zikutheka luso limene anachita kutiphunzitsa mwini wake wa project imachedwa Samapan Foundation mwini wake ndi Patrick wa ku India atabwera anatipempha ngati amisiri okhoza ntchito kuti atiphunzitse anatiphunzitsa kwa 3 weeks after 3 weeks mpamene sopano tinali capable pa ground kuti tikhoza kukwanisa ntchitoyo ndi pa gulu limenelo anandisankha ineyo ngati in charge of the group ndi linali matimu awiri gulu la zimayi limene limasinja mabotolo madoti mabotolo komanso gulu la misiri ndi ine ngati in charge woyang'anira the project zimayenda motani pa nthawi imene mudayamba kumanga angati muzitani poyerekeza ndi mmene timamangira nyumba ndi njerwa normally sipanali kusiyana kwambiri pakati pomanga ndi njerwa ndi mabotolo chifukwa material amene timagwisa ntchito pomanga njerwa ndi omwe amene timayuza popanga chipatala cha mabotolo mwachisanzo mchenga timayuzanso mchenga
mix yathu ndi yomwe ija imene timapanga ngati kandi wa 4-1 ikakhala ujeni pa concrete chimodzimodzi. Zogwiritsanso ntchito ngati zida ngati level zinaye chimodzimodzi, koma kusintha kunazambopezeka m'malo moti tigwiritse ntchito brick force wire timagwiritsa ntchito fishnet ukonde. Mwachitsanzo ukonde wake umakhala chonchi ndi 1 square inch. Anthu ena amati kodi ukonde wake ndi kuti mosquito net kapena, koma ndi wansomba uja wophera somba zikuluzikulu. Ndi ukonde umene umagwiritsa ntchito ngati fishnet moti muchipatala chathu sitinake mwe chitsulo chilichonse, ngakhale pamene timapanga cast decking palibe chitsulo chilichonse, olo single wire palibe, tinagwiritsa ntchito net. Ndi anthu amadabwa kuti zimakhala bwanji. Mwachitsanzo ngati apapa fishnet wathu timayuza ngati timamuyala pa each and every 50 centimeters. Ndi anapanga cross chipatala pamwamba apa ukatukira kuseri, mbali ya ukuso anachoka uku anakatukira kuseri. Ndi amakhala ndi ma meeting points wauku ndi wauku amakumana pakati, amakhanga titaluka zitsulo zija mabagala bars, ma deformed bars. Ndi zimatheka ndithu ngakhale upanga erect ekona using a level zimatheka moti zinazodabwitsa mpaka nachinatheka anthu sakhulupirira. Nchifukwa chinasiya this part as a demonstration part kuti anthu azikhulupirira kusogolo, chifukwa tikapanda waonesa apa anthu amakana kuti ndi chomangidwa ndi mabotolo unless tiaonese apa pamene amakhulupirira. Ngati mutaonepo chitsulo ndiye kuti ndi window frame kapena door frame, koma the rest ndi fishnet uyu kapena uyu wambali amakhanga ti uyu ngati amene timampanga lapo tisanapange plaster tinapanga lapo over the whole structure. Masanjidwe a mabotolo timayika in patterns, mapatani. Mwachitsanzo mabotolo akusuzumira atatuwa kuseri kwakeko kuti botolo logona chonchi imene likuluka bala ili ndi ili mutati muone kuti patati pangobwera straight apa bala likhozo makhala kuti likuthetheka, koma apa botolo ili likubloka bala ili. Ndi pamakhala ndithu ngati mapatani tikayala mabotolo atatu achonchi kuseri konkomala limodzi logoneka chonchi. Chitsimikizo anatsimikizira kuti structure yathu ndi yolimba kwambiri komanso is economical compared ndi njerwa. Chifukwa kuti mabotolo mwathumu botolo likunjaku kumakhala ngati membrane cover imene ikhoza kukhala munthu almost 100 years osaola. Ndiye komanso thickness ya khoma latuli thickness ya khoma latuli ndi lalikulu bwino. Komanso ndikhozo ndisanayiwale chipatala ichichi anatiuza kuti ndi chachiwiri muno mu Africa, chinamangidwa ku South Africa, chachiwiri ndi kuno kwachisapo ku Malawi, choyambirira chiti kwawo ku India ngati zipatala zitatu, koma ngati boma la zathu ku South Africa anachipanga destruction test ndi moto ma degree ochuluka, ndi anapanga prove kuti chinthu chindi cholimba akhoza kupitiriza ntchito ku South Africa. Komabe imene timachionera kuno kwathu chikutipasa chidi kuti ndi cholimba kwambiri, olo pamene tima electrical kapena plumbing pamene amadzagwira ntchito zawo amachidandaula akamafuna kupanga chizo, ndi chinthu cholimba kwambiri. Pali panopa chifukwa choti chikanali mprocess chisanamalizitse zipatso zake sanayambooneka pa ground, tikudikira tikatha tikhoza ulandira okay kuti chinthu chili bwino pamene tikhoza masuka kuti tikhoza pangira anthu ena. Mabotolo ena ndi otsekedwa, zingotanthauza kuti mwinamu anamasula ndi ana mumu, komanso mwina mumapezeka kuti mabotolo kumulibe, ndiye mukakhala kuti mabotolo kulibe timatseka ndi cement yophatikiza ndi mchenga ngati imene ili botolo ilili. Anthu ya Zimakhala Bwanji amene mwangotipeza kumene lero tili mu mzinda wa Lilongwe kwa Chinsapo, kumene tikuphunzira zambiri zokhudzana ndi luso lapadera limene adagwiritsa ntchito pomanga nyumba imeneyi. Manena kuti yayi luso limene ndithu kugwiritsa ntchito mabotolo osiyanasiyana pomanga nyumba imene agwiritsa ntchito ngati chipatala makamaka kwa Chinsapo pa Makesha. Takhalani pompo tiphunzire limodzi kuti kodi luso limeneli lidayenda motani. Ine ndine Fred Dickson Kisali, ndindo wanga nali ngati nduna ya asinyo achisenga ngati mfumu amene mang'anira mudzimeneyo. Ndiye ndindo wanga udali yoti atabwera kasala tinauza anthu athu ngati amudzi wathu kuti atithandizire kusinja mabotolo, ndipo anthu amudzi wathu anali oyamba kuchera ndira ichichi.
pamene tinapanga kuno takwanitsa pamene kunkabwera anthu ena amafumu ena tsopano ambo auzo mazisinja mabotolo kumabweretsa. Chimwemwe changa chachikulu kwambiri komanso si chimwemwe changa chokha koma chimwemwe cha mudzi wa Chisapo chitukuko inde chidatheka monga mmene muchioneramu. Ndipo ndi chitsanzo muno Malawi kuno kuti kwa Chisapo kunamangidwa chipatala cha mabotolo okhaokha. Chifukwa feyo tidaloyamba kutsutsa chitukuko chimene kuti sizingatheke. Ndipo tidatsutsa kwambiri dona atabwera imene tinkapanga lonchi kusekundalo tsiku loyamba kwakomana. Ndipo zidatengera dona ziyukatenga mapepa lake anajambula chipatala ku India mulato South Africa wa mabotolo pamene fe tidakhulupirira koma titamba kusinja zitamba kutheka tidonadi kuti ndizoona. Dzina langa ndi Sidney Semu. Udindo wanga nali ngati secretary audit committee mu Chisapo Ward. Chimene timapanga pa nthawi imeneyo tikafuna kupanga njira ngati ya bottles timatenga doti lowuma ngati timalipanga chonchi ndiye tikapanga choncho timatenga botolo ngati ili kumatenga doti kumathira pang'ono tikathira ndiye timatenga mtengo ngati uwu ndikuyamba kusinja. Cholinga chimene timafewetsera ndicho doti tikathira mbotolo ili zitsendereka bwinobwino lisama mwazikani lizima. Timaika doti step by step ndiye tikatero kakalimba chonchi ndiye timonjezaso thira ndikusenderaso ndiye pang'ono ya ayi timatsiya pang'ono tikatira kusendera pothaso pang'ono kusendera choncho mpana doti jatani ndio libange full. Ndiye tikatira timonesa kuti botoli likhale kuti ukagwira chonchi lisamatulasike lizilimba. Luswa lili atabweretsa mzunguyo anatipatsa example ife ngati amene ali ngati adindo ndambaso nafe kwaphunzitsa azimayi amene amathandizira kuti mabotolo azitani azigwira ntchito. Ndithu ukutsindika kuti tipindule ngati Malawi tisamadera kwambiri ngati kumagwisa ntchito doti laje nomaombira njera chani koma ngati zizi ni njira imodzi imene makhala ngati yophweka yone kuti tingathopangira chitukuko chathu kudera yathu ya lero ya Zimakhala Bwanji timaphunzira mene anthu adamangira nyumba imene ikhale chipatala makamaka kwa Chisapo pa Makesha adamangiratu mabotolo osiyanasiyana ndi luso lotani limene adalitenga komanso adamanga motani ndi zimene timaphunzira mu programu yathu ya Sabata ino. Dzina langa ndi Audrey Kapalamula kufikiranso Sabata ina. Sometimes stating the obvious is your only choice. Times television Times television is